Mũvea wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, KWS, nĩwanengwa kyumwa kĩmwe kũvetanga nzou ila kwa myei kauta syĩthĩĩtwe iinyamasya ene nthĩ wodinĩ sya Kĩkũmbũlyũ North na Kĩkũmbũlyũ South, na vala ene nthĩ ma isio isu matĩsya kwosa matambya ma kũvetanga nomo ene. Maineena kĩkalonĩ kya wanda sokonĩ wa Kĩsayanĩ Kĩbwezi, kaunti ya Makueni, kĩkalo kĩla kĩvikĩtwe nĩ Deputy County Commissioner wa Kĩbwezi Paul Kaoya na maovisa ma mũvĩa wa KWS, ene nthĩ aa mainavitha ũthatu woo kumana na wasyo ũla makwatĩte kwĩsĩla kwĩ mavithũkĩa ma nyamũ sya kĩthekanĩ, na mũno nzou, vala maelesya maovisa ma mũvĩa ũsu wa KWS ta methĩĩtwe mena ũng'endu wa kũmavetangĩa nyamũ isu kĩla ĩvinda makũnĩwa simũ. Ken Mũlinge nũkũelesya. Ene nthĩ ala mena ũthatu mwingĩ maineena nĩmatalany'a wasyo ũla malikĩte kuma nzou ila syalikile mawĩkalonĩ moo mweinĩ wa 11 mwaka mũvĩtu. Vaa maitweta malasimĩkĩte kũmantha nzĩa syoo sya ũvukusa nzou isu iikaendee kũete wasyo kumana na maovisa ma KWS ala methĩawa kĩsionĩ kĩĩ, kwĩtha matalũnganaa na nzou ii kĩla ĩvinda makũnĩwa simũ. Wazee wetu wa Walani ndio uko njiani, pi, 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 na kupiga mapadi na vitu. Vijana wetu wa Walani, boda boda, wote wanashinda kichakani, wanafukuza ndovu. Jana tulikuwa hapa, tukaambiwa kuna ndege zimekuja pale. Zilijaribu kufukuza, na huyo mzee, mzee ndiye hata nimemuona hapa. Zikaenda na waya yake yote. Juu jana wakati zilifukuzwa na hizo nini, hizo helicopter, hazikupanga line vile zinafuatana. So zilienda kama 10 meters, 10 meters, zikaenda na waya yote. Angalia sasa ile umasikini tumepata. Nzikayo sya ene nthĩ aa kwinga nzou ii kũthi vaasa syĩthĩĩtwe ikima ũkũta kumana na kĩtheka kya mbee wa eka 11,000 kya University of Nairobi, vala syĩthĩĩtwe iivitha na kwĩkĩa mawĩkalo. Vaa ũngĩ maitũla mũtĩ mũvĩa wa KWS ũla wĩthĩĩtwe ũyendekethya nzou ii kũendeea kwĩkala vau maiweta kĩu ti kĩtheka kya nyamũ sya kĩthekanĩ. Hebu nikuulize, askari anakuja hapa anakunywa na akiulizwa anasema tumeuza kichaka ya university. Pointi ya pili, wanasimama wanasema tutazoea kuishi na ndovu. Namba ya tatu, wanasema huyu ndovu anataka damu, akiua mtu ndio atatulia. Hao ni watu tunafaa kukaa nao? Eh? Wanakuja wanakunywa hapa, wanatusi wananchi na wanakuambia tutazoea kukaa kuishi na nchi. Ukweli wananchi, hakuna mtu anaweza watoa mashambani yenu. Mwikakengwe. Nĩmwĩthukĩĩsye? Vai mũndũ mũthamya va. Na sababu hii sio national park na sio reserve, ndovu ndio wataenda. Nĩmwĩthukĩĩsye? Ndovu zimesababisha uhaba wa chakula, hasara nyingi, miti, hata kwa barabara, wakati unalipwa mti unalipwa pesa nyingi sana. Lakini watu hao ambao wamepanda mango trees na nini, zimeharibiwa, matangi ya maji yameraruliwa, nyumba zimebomolewa. Sasa kweli, vile kijana wa juzi alisema, huyu mama lazima tumchangie pesa. Kweli. Ene nthĩ aa yu me mwamba na MCA woo Jackson Mbalu maiweta mbee wa vu mayĩũmĩĩsya maiweta nĩmekwosa matambya mokonĩ moo. Kwĩsiana na mavithũkĩa ma nzou ii, ethĩwa mũvĩa wa KWS ndũivetanga nthĩnĩ wa ilungu ya kyumwa kĩmwe kyũkĩte. Lakini moka mavĩndũa andũ ala makĩte vulesi methĩa nũũ mũkũũ wa nzou, na nĩmekĩte ũmoa. Walika wa kĩthekanĩ kwoo ĩ, nĩmokũaa. Na imendie nzou syake. Si ndio? Wameleta ndovu kwetu, walisema kwao tuende. Sasa ndovu wanafanya nini hapa kwetu? Kama watoi, tunawamaliza. Mwelekee mwembe, na ya kelĩ, akianga mwana syavi. Aiye, no mbona inga kuika hizo dikati. Ndovu warudishwe kwao. Hatuwataki hapa. Na Wakamba wanajulikana sana. Mimi ni Mkamba original. Na my grandfather is another original Kamba. Alikuwa anatoka hapa mpaka Mombasa. Na anajua mambo ya ndovu. Kwa hivyo, tuondoleeni hao ndovu, tusije tukawaondoa. Mwaondoe kabla hatujawaondoa. Mũtongoi TV kuma Kĩsayanĩ Kĩbwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.